Wel, mae'r beirniad wedi wneud ei waith. Mae e wedi tynnu nhw fewn i'w llinell ac i ni wedi cael modd i fyw yn y dosbarth yma i eidonau fistich wedi i magu adre. Dosbarth newydd yn y ffair eaf eleni ac Aled Roberts o Sir Fod. Safon arbennig a mae yna fistach arbennig hefyd yn y safle cyntaf yn does. Wedi teithio o Wlad yr Haf i fod ma'n y ffair eaf. Ac a fydd na newid munud ola Tybed yn y dosbarth yma nawr. Erfil yn yr ail safle. Mae'r beirniad efo'r Eidon sydd yn y trydydd safle. Mae e'n ôl gyda Eidon Erfil. Dwi'n meddwl bod e'n reit sicr le mae'r garden goch yn mynd. Dwi'n gweld yr ail yn basio fo yn hyn. Ond Erfil wedi cael sioe dda yn barod, yn do? Tad, ynddi. Bob tro yn dod allan ohoni. Gath e ail yn gynharach, fydde wedi lwco cael y garden goch wrth reswm. Sa rhywun bysa, ond... Ond mae dod mor agos i'r brig yn dipyn o gamp, yn enwedig pan mor safon mor uchel â hyn. Dwi'n meddwl bod fi'n wedi gweld un anifal gwael yma. Cytuno dati Aled, fi'n cytuno. A'r penderfyniad wedi wneud, mae'r garden goch yn mynd i Wlad yr Haf. Yn y dosbarth i Eidonau wedi i magu adre. Eidon o iddo Richard Wright, Frankie yw i enw e, yn pwyso 642 kilo, wedi mynd ar garden goch. Aled, diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr.